Naghapot da mga pangga suaki isa sa iyang ama. Ang sabi da suaki mga tugang. Ngayatay ano man po ngayatay anbot sabihong kan one for all for one. Yan. Sabi da ni tatay niya, aw madali sa na ano noy. Pag anggot si nanay mo, damay gabos. Ini ang istorya kan mga paslo sa inuman, ano? Paslo na sa inuman, paslo pa sa pulutan. Sarong beses na, nagiinuman da mga pangga si Paimunding, asinan sa iyang amigo, si Paiberto. Pwerte daan na pasyurosat daanin da mga pangga. Habang naghahaloy da mga pangga sa inuman inin si Pading, si Paimunding, tapos si Paiberto, iyo baga pag nalalasngag na bagaan mga parain ng mga pangga, kahaloy baga kayan mag-shot, ano? Ano? Iyon na, kapot-kapot niya na si duwang baso. So, tubig, tapos so, ano, migilits. Halo, yung daan tong gaon ni Paimunding si Alak. Langkag na daan si Kataid, masunod, ano? Oh. Tapos kan na akma ng tutong gaon mga pangga, so Alak, ibubugtak pa, ano, maistorya pa. Ay, yung pa di, arog yan kani. Iistorya ko sa imo. Ibubugtak pa ka to sa baso. Oh. Madidelay na naman ang sirkulasyon. Gwapa da kayan mga pangga itong ampulutan da mga tugang, ginigribo na da merindalan. No. Makusugo ng uminom. Kung makapulutan da mga pangga, mga duwang kusara da yan. Talagang, ano, ang mga nagpupulutan da, duwang bagay sana. So saro, primero, pigukutsara. Pangaduang bagay, pigkakaramot na. Pag-araw kayo nagkakaramutan na ng pulutan mga pangga, maray kayo magsuruay-suway na kita. Nari sa da mga pangga ni Paiberto, si kainuman niya, grabe da kung pumulutan, ubos na. No. Ang bansag niya na nga ni mga pangga dumangki Paimunding, ano, matibay mag-kung fu. Ano mo daw kung fu? At mga martial arts, bagayan sa China, kung fu. Binansagaan ng kung fu da mga pangga si Paimunding, ano, kung fu. Kung fumulutan, wagas. Oo nga yan, na, medyo naburubaldi da mga pangga si Paiberto. Maubos na ba sa pulutan ni Paimunding? Oo nga yan, si Paiberto nagdesisyon na ngayon pa di. Paubos na ang pulutan tan. Ako din, ako mabakal. Dahil na yan madadagdagan. Nagkondisyon dado sa dua mga pangga, taubos na ba sa pulutan. Ang suggestion ni Paiberto, maray pa ngayon pa di ang pulutanan tan na sana, magturutaghoy na sana kita. Magturutaghoy, magsipol in Tagalog. Ano? Pakashot? Masipol. Nagsat na da mga pangga si Paiberto, sabay nagsipol da. Ayan. Sangaw. O nga yan, sumunod naman da mag-shot si Paimunding mga pangga. Pag shot da mga pangga ni Paimunding, bukod sa paslo na nga nito sa pulutan, maay na ubos na, sipol na lang, taghoy na lang ang pulutan, tumaghoy da si Paimunding mga pangga, halabaon da. Halabaon garo da ang kunyan. Garong wind of change, kalaba. Araw na kayong kalabang taghoy ni Paimunding. Taghoy na lang nga ni mga kaibigan, kuya. Halabaon pa! Okay, napagdesisyon na naman mga pangga ni Paiberto. Ngayon pa di paslo ka na sa pulutan niya itong adobo. Taghoy na sa nga niya ang pulutan ta. Nagkakadakul ka pa. Halabaon mo na maray ang taghoy mo. Yugo kan paslo na nga sa pulutan na adobo. Taghoy na lang nga na ang pulutan kasudowa. Wind of change pa da ang bigay taghoy. Halawi ko nitong maray. Halabao nito. Salamat Pading Jan Perfecto sa pagpadala kan istorya sa Facebook. Thank you ha. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?